Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Takwa dalam arti muhafadzatu adabis syariati, menjaga aturan syariat Islam kapanpun dimanapun kita berada. Takwa dalam arti mengikuti jejak langkah Nabi, baik ucapannya maupun perbuatannya. Dan takwa dalam arti yang umum, al-imtisalu awamirillah wa ijtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Wa antum muslimun wa'lam anna ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahliya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir umat sayyidina Muhammad, Allahumma arham umat sayyidina Muhammad, Allahumma astur umat sayyidina Muhammad, Allahumma jibur umat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad, Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah, wa yassir lana ya Allah ziyarah Makkah wal Madinah wa ziyarah qabri nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam di adal haji wal umrah bisihha wal afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana Ini